Na presença ali na estúdios, mais uma vez, nosso convidado nesse manhã de manhãs da rádio, Denis Graça, ele que é um daqueles grandes, grande, grande, grande artista mesmo de nos música, aquele que bota show na tchau nele. Denis, muito bem. Bom dia, irmão. Tudo fixe, bom? Tudo tranquilo ali. Nos também fala, o objetivo de não falar nisso, ou de nos entrevista, primeiramente sobre aquele evento na Fest Top que se vai ter lá na Somada e praticamente nesse fim de semana. Mas antes de mais, não começa a pergunta, então começa a pergunta Denis, modo que se entra no mundo de música. Maneira como entrar no mundo de música? Yeah, pessoas lá na casa amam e começam a entender nossa conversa. Sim, já há monte anos, monte, monte anos que entra na música. Mais ou menos 20 anos, né? 1998 para 90, para 99, eu entrei na música de Cabo Verde, Mass Splash, que era um daqueles cantores de Splash. E foi assim que comecei a minha carreira. Splash que é um daqueles grupos e um daqueles grandes grupos que passa ali na Cabo Verde e também que um que dá Denis, abre Denis várias portas no mercado e não só. Mas Denis prefere seguir sua carreira a solo. Como é que foi aquela saída de grupos Splash? Yeah, não estou que foi bom para mim. Bom para mim. Splash, abri-me que a porta, moda vou dizer, a porta foi aberta e depois um conchei mercado, um lança minha primeiro álbum que tive música Amor à Primeira Vista, que lá que pôr no mercado mesmo, até. Splash abriu porta, Amor à Primeira Vista, aquele álbum Sonho, mete-me no mercado e até hoje não fica lá. E epá, já me tenho 9 álbuns no mercado, 20 anos de carreiras, e mesmo assim, todo lugar com o povo te dá-me aquele apoio, por isso, me é um gajo sortudo no mundo. Grato. Saída de grupo Splash que foi difícil, não? Não, nunca foi, nunca foi para Mori. Mori nos explicou, Splash, naquele tempo lá, tive teu, Splash tive teu artistas, teu artistas que passaram para ele, Johnny Ramos e Susana Lubrano também passaram pela Splash, Dina Medina, José Zancote, Roger, foi tinha artistas, e Splash botava ele moda tipo uma escola, que é boba, que é bom aprender, depois agora vou ter que seguir o caminho para dar outra pessoa também. Depois de mim também vem outro artista que era Liza Santos. Epá, e Splash então era modo uma escola, então nunca foi, claro, vou ter, vou ter passar um passar 5 anos numa Quismoça, 5 anos numa Splash, te viajar mundo, claro que ela assim vou te sentir saudade. Mas depois vou te meter na boa carreira solo, vou te começar a fazer as coisas boa e te ambientar depois. Se mas Denis acaba de falar bocado, o Splash foi quase uma, uma história, uma aprendizagem. Qual é que é a melhor lição que Denis trouxe de grupo? Epá, foi teu, foi teu. Até me era novinho quando me entrei na Splash, a experiência era pouca. Estimamos tinha talento, até. Joé como tinha talento, por isso que estimamos. Lição compreender na Splash, epá, juntos somos mais fortes, né? Juntos somos mais fortes e aprendes a dar companheiro. Lá também, até não estás a dar companheiro, quando uma pessoa está doente, não tá, nós era sempre juntos, nós era modo de irmão, até a irmã, que era Dina Medina. Foi bons tempos no Splash, nunca tem mal de falar. Humildade acima de tudo. Sempre, sempre. Qual que tinha, qual que tinha como referência na música, Denis? Música cabo-verdiana? Pode ser também. A música cabo-verdiana, você vê, quando saí de Cabo Verde, me tinha 8, 9 anos, menino era assim muito de ouvir música, é como é menino, vou-te brincar na rua, boca tem uma pessoa que vou-te gostar especificamente. Então, me quando saí de Cabo Verde, nunca tinha nenhum, me era, não era fã de ninguém, mas nunca tava, não tava a ouvir música, mas é, na rádio, não tá sempre, mas sempre tive paixão por músicas pop, inglesas, né, músicas americanas. E não te lembro a música que me tá gostando, é We Are the World. Michael Jackson, mas tudo que os outros gajos, Stevie Wonder, que está a cantar, está a tentar cantar, nunca sabia falar inglês, vou estar a ficar só de dar que dá para doido, né? E o slogan, é isso mesmo, mesmo. We are the world, que coisa assim, até nunca sabia. E quando chegar na Holanda, um meter no meio, minha padrasta era holandês, um meter no meio onde é que tinha teu crioulo, então lá um começou a seguir teu músicas de estilo pop, né? E R&B. Então lá um queria um queria minha, minha, minha gosto para música. Só depois, lá por 16, 17 anos, como é começado a ouvir música de Cabo Verde mesmo, né? Onde é que me está a ouvir Gil, Gil Semedo, um daqueles gajos que me era, que me está a gostar de eu, Beto Dias, na Cabo Verde me estava a ouvir Grace, não São Vicente, desculpa, me estava a ouvir Grace Évora, até Bios, que este tipo de música lá. Então lá começou a apanhar paixão e depois bem surgir chance de um para Splash, lá agora um bem brilhamente mais com tudo gente, com tudo espécie de música de Cabo Verde. Mas Denis Cabo te identifica com um estilo de música próprio? Não, mi é um músico que te gosta de tudo. Até me estou já com, se vou é um cozinheiro, vou te gostar de tudo pronto. Vou até, vou te fazer um prato de carne hoje, um prato de peixe amanhã, mas vou te gostar de tudo. E mim assim quanto é música, música que tem, nunca pode dizer mim que ela não gosta mais, mas na todo estilo tem um que não gosta. Então mim dizer, mim te gosta de tudo. E se nunca fosse músico, Denis, coisa que te serve? Ami N ba pa escola, N tra nha diploma, ami engenheiro eletrónico, né? Mi engenheiro eletrónico de construção civil de casas, né? E, ma nunca me exercel. Yeah. N tra nha diploma, mas bem, na Cabo Verde, quando vou, quando vou pais de cabo-verdianos, que os mais antigos, até mim já é um gajo, menino é muito novo. Yeah. E está sempre a dizer que é para boa, trago o diploma, vou ver música que tá dá. E então que lá foi, me trago diploma para jogar um danha amanhã. Nesses 20 anos de carreira, Dennis, tive, passo, talvez, tive situação um pouco desagradável em termos de música mesmo, além de que essa parte de poesia. Além de algum, música. Algum, talvez, situação um pouco agradáveis que o camba te passa riba de palco, ou talvez em algum show, qualquer coisa assim. Tio, quer dizer, vamos dizer, para mim que tem existido negativo nem positivo, daquela maneira que sinto algo, também estou algo como um balanço, me torna a dizer. Então, yeah, um vez, só uma ideia, um vez, um vai cantar num lugar, foi ali na praia, foi ali na praia, um vai cantar, então me pergunta àquela pessoa, o palco era baixo, já há muito, muitos anos atrás, o palco era baixo, então pergunta aqui gente, pessoa tem segurança, e dizem, não, nunca pouco mais tem segurança, já vi vários cantores ali, nunca, nunca aconteceu nada. Me dizia, ah, mas me um pouquinho diferente, até me era mais jovem e até tinha um menininho, até naquele tempo que tá gostando de mim, né? Então me dizer, não, mas tem nem que um segurança, dizer nada, Denis, bom, que bom que me temos, para que coisa. Me dizer, ok, um acabado de subir na palco, e tu gente subir na palco, racha a minha camisa, tenta beijar, me tenta pegar. Até então, são coisas que vou te dizer. Yeah, ele nem é negativa, modo é fãs, às vezes emoções que te poder controlar, mas são coisas que vou te poder prevenir. Eu vou te falar isto, dizer que não, vou te dar para fogo, vou te dar para grande, vou te dar para coisa. Então, este outro que cozinha lá passa-me a mim, até, mas vamos dizer, por ser homem que me é hoje, me tive que passar para teu coisa. Claro. A boca não é Denis Graça na 2019, vou te boiar um Denis Graça que boca com na 1998, né? Vou te boiar um Denis Graça mais maduro, que já passar para teu coisa. Então, teu gente às vezes, modos que te conche, mas estamos na televisão, e está a dizer, não, que ele lá é arrogante, ele é isso, ele é aquilo outro. Não, que ali é a experiência de vida de fazer uma pessoa às vezes optar para ser reservado, né? Por isso, como dizer, às vezes, minha povo, na 2019, não tentar conscientes de não falar, não tentar entender antes de não mandar palavras para a boca fora. Qual que alguns daquelas referências que você tem ali na atualidade que nós, e de nossa música? Vou te fazer umas perguntas na ponta hoje. Yeah, mas bem, mim não tem uma filosofia. O que é minha irmã? Minha irmã, não te dizer o que é que é minha filosofia. Minha filosofia é nem muito ouvir outros. Estou a por este estranho para bom, né? Mim que te querer muito ouvir outros, porquê? Mim te criar, bote. Tudo quem te cria, se vou ouvir outros, vou ter tendência de apanhar um bocado de seus. Bote. Modo, palavra inspiração e palavra cópia, e já é irmão, e já é gêmeos para mim. Bote. Não pode dizer não. Mano, que é meu nome, desculpa-me. Savá. Savá. Savá, vamos dizer, eu vou fazer uma música, a ouvir, a me gostar dele. Quando não vou fazer de meu, me tá levando para doce que ele bossa. Modo é 5 vida aí, ele tá ficando na minha subconsciência, vou tá ficar ali marcote. E quando me vai fazer, já me tem tendência de apanhar um bocado de bossa. Agora vou te chamar aquela inspiração ou vou te chamar aquela cópia? Mas nem vou te chamar. Uma pessoa que sabe, te chamar cópia. Uma pessoa, outra pessoa pode dizer, não, ele inspirar na Savá, então ele fazer uma música mora Savá. Então, mim, nunca tem que esse problema lá, porque quer dizer, ele copiar naquele lá, ele fazer aquele livro, aquele, um te tentar, quando um te, no momento de criação, uma de música é uma criação. Até, todas as músicas que eu vídeo meu, é mim que fazer, a maioria tudo é mim que fazes, letra, melodia, como tudo. Sou na produção que às vezes tem ajuda, mas ajuda-me com fazer Cláudio Ramos, minha irmã na casa, grande abraço para bola. Yeah, mas não está a dizer. Então, não está a tentar alienar a mim mesmo, fechar a mim mesmo, que é para poder criar sem ter nada de outra gente. Vou te entender? Yeah. Não vou entender o que é que me explicar. É importante pessoas entenderem lá na casa, por isso que é bem pensar diferente. Então, eu não quero dizer nunca tu vis, mas nunca te gostar deste. Nunca tu vis que é para mim, para que entrar na minha criação. Por isso que vou-te ouvir uma música moda contar-me a mim, vou-te aquilo que te persegue nada que te lançou no mercado. É uma música totalmente diferente. Até? Porquê, modo? Ele que tem nada de ninguém. Aquele batido é o mesmo, mas vou ouvir, vou ter letra totalmente diferente, melodia, me vai buscar, nunca sei onde. Às vezes não fica a dizer maneira como acho que é aquela melodia, até. Quando me escreveram assim, tama bom não pa quem boé, pa quem me é quando tama bom. Porque quando me escreveram dizer, é moço, onde é que vou buscar essa coisa? Até, que ele é tudo aquele foco, aquele foco para escrever, tentar criar uma coisa que ainda que foi feita. Yeah. Até. Então por isso me te optar a fazer. 20 anos de fazer e ele te dá sempre resultado, então estou a optar a fazer aquela. Claro, menos espetáculo. Então, não, mas não dá para resposta. Então, por ter uma pessoa como dizer que agora em com muita coisa é difícil para mim. Mas demora dizer, nunca te, muito claro como tu viste, mas tu lugar com cantando, tu vi músicas, mas nunca te bate tão deep que é para dizer, já me estudar ele, já me pode dizer hoje, ele te fazer parte de minha. Mas é difícil para mim. E que tem nada de mal ali, me te falar a verdade, realidade. É claro, cada alguém terá a sua própria opinião. Dennis, será que não pude fazer um backup na tempo, alguns anos depois, sobre aquele single, Já Vou Cremas? Já vou querer mais. Primeiro Afro House de Cabo Verde. Se nunca tenho enganado, né? Vou ter que dar vou como locutor de rádio, vou ter que dar. Acho que Já Vou Querer Mais foi o primeiro Afro House feito na Cabo Verde. Mesmo aquele estilo lá. 2012, acho eu. Antes que tinha, né? Tinha música house, mas que tinha Afro House. Ok, quando você aquela música lá, já me dizia eu vejo na rádio com B, mas sempre bom, moda vou dizer, tentar voltar para trás e entender coisas. Aquela música lá foi feita uma brincadeira, né? Um fazer uma brincadeira, mas de uma pessoa fazer um post para mim, a dizer, Dennis, boy, so love. Me dizer, não, minha músico, minha música quando fazer te pegar. Moda, é uma criação de nada, ele também, botei. Foi um desafio de um amigo, então, né? Sim, aquele amigo dizia, então não vem postar 100 euros, né? Vou postar 100 euros que boca tem dia de fazer uma música de dançar e limitado na letra, mas dizer, mas, não gosto de boas letras, vou te escrever coisas com conteúdo, mas vou também escrever. Vou também fazer uma brincadeira, vou também blá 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 e ele tem que ser um hit, ele tem que pegar na Cabo Verde. Ele quer dizer outro país, outro lugar, dizendo Cabo Verde. Não dizer, ok, bro, não entrar. Mostrá-lo até, mim não tenho confiança em mim mesmo, senão nunca estava ali depois de 20 anos. Vamos dizer, ok, eu vou perder você, eu vou dar minha louca. Quando vou fazer aquela música, música foi incrível, né? Mas vamos dizer, porque tem letra. Que as músicas lá não estou que TV tem letra. Mas vou te pular, vou te dançar, vou tem tempo pensar e pular. Vamos dizer, pera, já vou cremar, já vou cremar. Poxa, não, não, não faz ele. Até. E Gasolina também, grande, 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 grande MC que não tem na Portugal, angolano, minha irmã próprio. Ele tinha aquele beat já feito, mas vamos comprar ele, não fazer um dueto, não, não mata, aquele tempo lá, não, tudo gente ouve já vou querer mais. Um bebê Cabo Verde, menino está a cantar aquela música, gente grande está a cantar aquela música, está na rua, já vou querer mais. Até agora ainda, pessoas ele foi uma música bonita. E o que é que me senti triste aquela música assim, como tenho que dizer, é que onde é que tive um jornalista é que vai contar toda vez que me escreve já vou querer mais, e ele vai escrever um artigo negativo, mariote, chamamos de negativo não, mariote sobre aquela música, depois que toda a gente já pode dançar, inclusive ele também, não tenho certeza, nunca me está a dizer o nome de quem que ele era, mas bem quem que ele é, se tu visse coisa, onde é que ele vai dizer, ali não é música de Cabo Verde, ali que tem letra, que é isso? Até, nós não temos sempre tendência, cabo-verdiano, nós raça, primeiro vou gostar de uma coisa, porque mandar boca. Não deixar que ela é uma coisa nossa. Não quer saber porquê, mas não tem sempre tendência às vezes de pôr-nos mesmo baixo, né? Como estou a que não devia, no 2019 devia mudar aquela coisa assim. Devia mudar. É difícil, não é? Mas é o que eu te falar, né? É verdade, é verdade. Não, nunca devia, não devias dar companheiro sempre. E aquela pessoa manda aquele boca lá na jornal escrever, um monte de triste, até me estou a dizer assim, peraí, o que é música de Cabo Verde? Música de Cabo Verde é mim, mano. Música de Cabo Verde é cantor de Cabo Verde. Música de Cabo Verde é o que é que não fazer? Música verde, o que é que Paulinho Vieira fazer, o que é que Cesária fazer, o que é que Daniel Graça fazer, o que é que Grace Évora fazer, o que é que Beto Dias fazer, o que é que Jorge não pode ainda até amanhã, vou te entender. Então, música de Cabo Verde é nós. Não dá mais valor a quem está atrás da música e não o que é que é de Cabo Verde. Nós é que é de Cabo Verde. Minha que é de Cabo Verde. Minha nasceu na Cabo Verde. Então, se mora Paulinho Vieira dizer um vez, se nesse momento cantar rock, mas mim que te cantar, ele é de Cabo Verde, mano. É claro. Até, mas tem gente que também entende lá na casa, te vai dizer que ele é ignorante, até, estou já que ignorante. Essa música ali também, na altura que o lançava ele, fazia bastante furor na Cabo Verde e não só com esse slogan de Já Vou Cremas. Talvez os únicos momentos, bem na categoria Cabo Verde Música Award, onde que Dennis estava a concorrer lá também com esse tema Já Vou Cremas, que foi vencido por outro artista. Dennis, acho que, se não me engano, né? Não, Mickey ganha. Vou que ganhar? Mickey ganha o melhor Afro House do ano. Aquele tema ali Já Vou Cremas, né? Já Vou Cremas. Nunca ganha a música do ano, que ele devia ganhar, mas ele foi música do ano, mas é, que vale a pena falar de que coisa lá. Mas vamos dizer, mas dá-me um prêmio de melhor Afro House do ano. Foi uma situação curiosa, talvez para nos ouvintes que são daquele outro lado. Também que os nossos ouvintes acompanharam através do nosso YouTube. Uma situação curiosa de Dennis. Situação curiosa? Posso ver, sempre que me bebo Cabo Verde agora, me estou me tive ali uns tempos atrás, eu fazer um certo de entrevista, onde é que tinha gente manda mensagem a dizer, eu ficar contente, mas é que vou falar, e eu não estou é que não entra no novo era, não entra no novo era, onde é que o povo quer ouvir verdade. Mas bem, mas bem, viver num mundo de mentira, falar a verdade é crime, né? Então tinha gente vai contra você, se vou falar a verdade, se vou, se vou mostrar as verdade, isto vai contra você, isto pouco, isto pouco, isto pouco nasce, nasce coração, né? Vou te ficar, isto ficar com raiva de boa. Mas o que é como é a última vez com Beli, não está a falar a verdade e coisas que pessoas me estão a ouvir e povo entender também. Até povo dizer, não, Denis tem razão e continuar a falar sempre assim. Então isso incentiva-me a sempre falar a verdade. Já me era verdadeiro, mas agora te volta mais ainda. Depois vou te falar boa aberto. Já me tenho medo demais pisca de para nenhum show, já me tenho. Até, mas já me chegar numa fase da minha carreira onde é que já que vale a pena ter medo de nada, até já, já me provou há 20 anos que não te mereceste todo onde é que não está, que foi em padrinhagem, que foi ninguém que pôs ali, foi minha trabalho que pôs ali, até. Então já que vale a pena, vou ter medo de certas pessoas, vou dizer, não, se um falar aquele lá, aquela pessoa te dizer que me te falar demais, não. O povo quer ouvir verdade, até. E minha é verdadeiro, então pergunta-me o que eu vou dizer, irmão. Que Denis te responde sem papas na língua. A Denis, yeah. me falava, Bobo Caro, não quero fazer um bocadinho de brincadeira com você, mas não tem estado a fazer nesse virada de ano 2018 para 19. A bocado, ontem não fazia mesmo um brincadeira com Loreta e também dias atrás foi Seba, Neuza também no acaba de fazer uma brincadeira diferente ali na Rádio Cidade, para dar mais conteúdo nas entrevistas e também dar um bocadinho de rir que as pessoas que se estão através do nosso canal de YouTube. E o único que se chama falava, bom, dar um leque de algumas opções, duas opções. Sem pensar, o Denis terá sua preferência. Ok. Vamos lá? Vamos lá. Morna ou Zuc? Zuc. Cachupa ou caldo de peixe? Cachupa sempre. Calor ou frio? Calor. Não tem casado ou solteiro? Casado. Noite ou dia? Dia. Doce ou salgado? Salgado. Lajinha ou Bahia, Denis? Bahia. Facebook ou Instagram? Instagram. Não tem antigamente ou modernidade? Antigamente, sempre. Guitarra, guitarra ou teclado? Guitarra. iPhone ou Samsung? iPhone. Música ou música na escutadora ou na coluna? É, Já, aquele Joey Piazza. Aquele, yeah. Não pode dizer tu deixa? Pode tranquilo. Tu deixa. Agora, não bem pega um bocadinho mais acerca daquele evento que Denis vai participar lá na Somada. Fim de semana que também acontece no ensino, né? Fasta top. É a primeira atuação de Denis lá, né? Sim, a primeira atuação e eu queria agradecer a MS Eventos por acreditar em mim, para te chamar para aquele festa assim. É sempre muito bom ter um convite para vir para a terra, Marunzep. Foi é fenomenal estar ali para a passagem de ano na São Vicente e agora no dia 5 na, ali na Somar. Muito gostado de Somada, sempre tratar-me direito e não tenho certeza que o povo de Somar te vai acolher-me direito. Por isso, muito happy. Nunca podia começar em, em ano mais direito do que estou na minha terra. Até muito próprio contente. Quer dizer que pessoas podem esperar, fãs e públicos podem esperar por parte de Denis lá? Epá, claro que não te vai cantar aquelas músicas antigas, né? Claro que não te vai lembrar tempo e claro também que não te vai cantar aquelas músicas que tive seu sucesso anos atrás, botei a contar-me a mim, tudo para bom e agora recentemente ser feliz. Botei também, no, Amor à Primeira Vista tem gostado lá, senão isto como falta, amor, dizer. Botei e Let Me Go, tudo que as músicas. Então não te vai fazer um festa, sabe? Não vesti bonito, que já me dizer, tudo bonitinho, não quis homem, não, não dá-nos bom roupa, não começar a zona, sabe, uma música boa. Lá te tem boa música, por isso leva bom ambiente, não te fazer uma coisa, sabe? E que o resto, o Denis está grande. Sempre, irmão, sempre. Antes de passar para o projeto de 2019 que Denis tem, Denis fez um convite pessoal para, pessoa, para pessoas que estavam acompanhando através no, no nosso Facebook e também na nossa página de YouTube. Faz convite pessoal para a pessoa que só te viu. Para o evento disse? Claro. Yeah, modo não querer dizer pessoas, pessoa vai, pessoa vai lá para lá para a festa top, e vai ser uma grande festa, artistas de nome que te bastou de lá grandes músicas, porque vai ter música tudo espécie, hip hop, funaná, zouk, cabo zouk, te vai ter coisa, por isso pessoa tem que vai e também moro um dizer, pessoas vestir bonitinho, não? Vestir roupa bonito, fazer o cabelo, ok? Mim tá fazer de meu, tá fazer minha parte. Tinha gente que sabe, tinha alguém que sabe, mas minha pai nasce na praia, ué? Por isso não tem um raiz ali, ele também é de meu. Yeah. E minha, mim nasce na São Vicente, mas minha pai nasce ali. Por isso, praia, esse Santiago, Ilha Santiago é sempre especial para mim. É, eu não sinto em casa, tchau, até, e está dando tchau valor ali, me é bem aceito. Por isso, não te espera, futuro alguém, não só de Somara, nós baturo lá para não baturo lá para fazer uma festa bonito. Para nós é um povo bonito. Nton, konviti feitu na vos di Denis Graça. Praia, Rubera Barka, Porto Mosquito, tudu Kabu Verdi interu sta konvidadu pa ba asisti Denis Graça nes eventu Festa Top ki sta ba kontisi es fin di simana li, dia 5, la na Somada. Denis, prujetu pa 2019, es tema li, Ser Feliz, é un di kes prujetu ki bu tene pa 2019 tanbe? Sim, sim, Ser Feliz sta, sta un mês e pouco ta bai, né? Quase 1 milhão de views na YouTube e N ta agradese tudu nhas fãs lá. Na casa ki ta ba odjal tudu dia pa da kes views né ki é importante pa nos gosi li pamodi venda CD ja ka existe kuase ka existe né Yeah. então é só online e, e, e também através di YouTube ki nu ta ganha nos dinheiro também então muito obrigado lá na casa pa tudu alguém ki ta bri se móvel tudu alguém ki ta olha na televisão mas bu sa ti ta apoia artistas di kel maneira lá assim então bu sa mais cada vez mais até e kel lá foi um dos projetos ki ta bem ti ta bem que foi lançado há pouco na 2018, mas também, ele também entra também na 2019. Pois agora não tem mais uma série de singles que me teve lançar também, vídeos que me teve fazer também. E agora me teve fazer videoclipe na Cabo Verde também. Muitas vezes vou saber, mas a mim nunca tem nenhum videoclipe feito na Cabo Verde. Yeah. Então tive que começar a voltar para a terra mais, fazer vídeo ali, dar pessoas chance de entrar em vídeo ali, que é de terra. Então, aquela lá que é a ideia. E não fazer Baía das Gatas, mim tinha a banda, não fazer Baía das Gatas em agosto, onde é que foi um show incrível. Até hoje me sentia, se me pensar nele, me arrepiava, até mané que povo de São Vicente acolhia-me. E agora também no Torna Bem que minha banda, para final do final de passagem de ano, na São Vicente, na Rua de Lisboa, que foi um show alto, nunca tem palavras para falar, até nunca tem. Então, de esperar que na 2019 Gamboa, até Santa Maria, Boa Vista, que esse Festival de Boa Vista, Festival de Santo Antão, Festival todo Gilha. Vou poder contar com Denis Graça, minha de povo, minha tá ali. Até, os outros contactar nós e noutro estado ali, que é bem mostrar uma coisa. 2019 não queria mostrar um show diferente, não queria mostrar um show, mas vamos dizer, diferente, não queria bem que força. Onde é que me te juntar aqui as músicas antigas, músicas novas e as que também sei ainda, que para não fazer um show para ficar na história. Moda não tem feito na Bahia, na Rua de Lisboa, não queria porque ali acontecer mais e mais na Cabo Verde. Não queria, não queria ali, mas ter de bom mais vezes, Yeah, irmão. claro, porta ali Não queria- sempre aberta, Denis. Mas até, não queria ali mais vezes, não queria falar para minha povo, não queria pedir yam. Até, às vezes isto é só na televisão ou só na YouTube, mas aquela então já já chega na hora de povo te merecer, e mim também te merecer estar ali, já mostrar como te merecer estar ali. Até, é nem fácil depois de 20 anos vou lançar músicas que te agradam corações do povo, é nem fácil. Até, tinha meus colegas ficar para trás mozinho, até. Então, minha atitude a fazer, então Cabo Verde brim porta, até. As brim, as brim. São Vicente, muito obrigado, Câmara Municipal de São Vicente, muito obrigado, de fundo do meu coração. Staff Promo, muito obrigado, de fundo do meu coração. Agora falta os outros. Só dá-me chance, também, deixa mostrar. Deixa Denis, mostra, deixa Denis ser de povo para modo ele é para povo. Mas camisa será camisa? Se tem que rachar a camisa, brother, se tem que rachar a camisa, se calhar assim, é, o que é que o povo dizer, ok, botar bem, mas não tem que rachar, dizer o que é rachar. Se não teve uma camisa, mais ou menos. É isso mesmo, trazer um mais barato. Claro. Denis, mensagem final para nos concluir nossa entrevista. Minha mensagem final é um hashtag que me tem de bem começar em 2019. Tudo o que é que me tem de bem pôr em 2019 também tem aquele hashtag, que é União. União dos Cabo-Verdianos. Que eu não falar mais de praia, que eu não falar mais de São Vicente, que eu não falar de Badiu com Sampa Júlio, que eu não falar de Fogo com o Bravo, eu não falar de Cabo-Verdianos. E nós é tudo irmão. Boté, mas não dizer, minha pai nasceu na praia, minha mãe nasceu na São Vicente, minha nasceu na São Vicente, mas nós é tudo, meu bom irmão, bom irmão. Então, não, minha, o que é que me tem que dizer tudo, povo? O que é que é slogan de 2019 é União dos Cabo-Verdianos. Boté, nós é um raça bonita, nós é um raça inteligente. Cabo Verde que tem nada a nível de natureza, forças de natureza, nunca tem nada, mas não tem companheiro. Imagina se não tinha. Nunca tem, não tem nos música, não tem nos a mulher bonita. Para mim, a mulher mais bonita do mundo é cabo-verdianas. Homens trabalhadores, boté. Tem homens também moqueiros, né? Mas, mas vamos dizer, aquele negativo e positivo tem que estar na balança, boté. Por isso não dás, que não, que não, que não estás fora. Isto tem que, não tem que coexistir junto, né? E, então, aquele hashtag que toda a gente deve usar na 2019 é União dos Cabo-Verdianos. Boté, muito começar ali, boba usar como lançar uma coisa, minha irmã lá assim na câmara usar, MS Eventos usar, União dos Cabo-Verdianos, que ali tem esse slogan, que ali não tem de tentar unir a povo, sem que tem mesquinhice, que tem ciúmes, uma de boi de praia, de São Centro, boi de São Nicolau, boi de não sei o quê, não tem de bem ser irmão, se boi é minha rua, chama-me irmão. Se vou assumir a minha rua, onde chama irmão, bota, não tem parar com as coisas, não tem parar, mundo quer dividir nós, de toda maneira, bota, de toda maneira, Cabo Verde e Gília, e Gília irmão, mas não te dividis, como é que vou também dividir irmão? Bota, te dizer não, praia é melhor que São Vicente, Sal é melhor que Boa Vista, não, o que tem existe melhor, o que é que é melhor? O que é que é melhor? O que é que é bonito? O que é que é bonito? As coisas, não tem que parar com as coisas, te pôr label na coisas, né? E nu abrasa kunpanheru, nu djuda kunpanheru. União dos Cabo-verdianos, kel-la ki N ten pa dizer.